Waw, sbia ar ein. Mae'n amazing, dyna. Mae'n ar stepan drws ni. Shrimp efennau, mae fishman gyda fi Mike di delifero nhw bore yma. Dwi wedi pilio hanner nhw a dwi'n cadw hanner efo'r shells on, chos mae yna llwyth o flavour yn y shell, yn y pen, a dwi eisiau hwnna i gyd yn blas y fried rice yma. So, XO sauce amdani. Yma dwi wedi bach o bird's eye chilies, bach o Pestle mortar action. Mi'n chilies reit poeth. Bach o fresh chili. Bach o garlic. Fewn ni. Dipyn o Sialots. Fewn efo. Olew bynnag fi fama. Liquid gold. So fama mae'r fat a'r juices, y porchetta. Mae hwnna jyst yn oedd pure pork umami, so ddim bach o hwnna fewn. Fewn efo anchovies. Mae classic XO sauce efo the fermented shrimp neu dried scallops yn efo. A dwi anchovies. Dim bach o soy sauce. Rice wine vinegar. So hwnna mae'r sour. Y sweet. Dim bach o sugar. Bach o fish sauce. So, newch yn really licio'r smell, ond pan ti'n cwcio fo, mae jyst yn turbochargio unrhyw dish. Waw, dod allan blas. Mae'n blasu atha'r smell trawt allan i Chinese restaurants amazing. So, fel yr un ffordd wedi disrifio fo. A ma'na... Ma'na kicker fo. XO sauce done. Yli faint hawdd hwnna. So, wokar. A dwi'n dal wok mae'r poeth a mae'n gallu mynd. Glai net. Yes. Dwi'n mor excited. Fat o'r porchetta yna fo. Mae hwnna cychwyn dod fyny temp. Fewn efo olew. A ti eisiau defnyddio olew sef high smoking point. Dwi'n vegetable oil o fama, ond ti ddim eisiau use olive oil rili yn yr un yma. A ti eisiau cwcio'r paste yma o ffrio. So, cwcio hanner y paste off. Waw. Mae'r chilies yna. A fewn efo'r prawns efo'r shell ar. Bydd hein head start. A to mae hein o'n angen rhyw munud to. Fast food. Yes. Fewn efo prawns heb y shells. Ali faint y sydyn mae'r lliw yn troi yn nhw. A ti'n bet, ti'n isio gor-cwcio nhw. Dosau tan maen nhw bron iawn yna, a wedyn off y tân. Bydd hyn mynd yn ôl fewn, wedyn i'r reis. So, rest o'r sauce fewn. Iawn. Reis di cwcio di hwn. Un stir bach, ia. A gadael o fformio'r crust bach na. Hwna di'r part special. Tra ma' hwnna'n developio'r crust. Egg fried rice, ia. Gordal wydd, yd. Whisk bach. So byddai'n chi'n neud pan dwi ar y pwynt yma. Symud y reis i gyd i'r un ochr. A fewn efo rhoi. Dyr i'r rhoi da. A dyn fewn efo reis. Yes. A wan, fewn efo'r sesame oil. Mae touch o'n efo yn transformio fried rice, serious. Iawn, a fewn efo'r prawns. A'r juices ddall efo'r prawns. Yes. A mae hynna, off y tân. Mi eisiau cwcio'r prawns a gormod. Waw, hynna. Yes. Gorffan ni off efo dim bach o'r part sbwyrdd o'r spring onion. A ti'n dod o sprinklo'i from a height. A na chdi, XO shrimp, fried rice. Rhaid gwrdd bach o bod dim. Ti'n be, o'n i'n methu Chinese takeaways.
Rwsos dwytha yma, ia. Ond ti'n meddwl bod ti'n gwneud bwyd yma dy hyn, ia. Just fel go arno ni. Fedrwch chi swapio allan unrhyw ingredients da chi ddim efo. Os am rolls i fried rice a, ydych chi'n gorau sticio dim un roll. Dim gair o'r llwyddo, y prawns gorau, dwi'n erioed i blasu, di mewnau prawns. Just y gorau.